Dai, lo sei, ma Ja, so ungefähr war das, dass du so mit dieser Software machst. Also, muss du mal. ich full screen bei dir. Proovi 4 sekundit, onju. Kõige väiksem vaata, et praegu sul on 10 või 4. Vaata kümme. Pane 4, alustus. Siis sa saad vaata nüüd, sa saad vaata sealt, et sealt see kope see nüüd asub nagu. Ja liigutad paremini sinna sisse, noh, näiteks nagu küljes sa, pane nii, et on täis appelsid nagu eesse läinud. Nii. Teisel pool, et ta läbigi võtta, saad keera zoomi teisel. Vaat, et jääb proovi, siis proovi uuesti zoomi sisse keerata, vaata. See ei ole nagu see mobiili zoom, mis sa ise peale seda, kui sa paika paned, saad uuesti tänu maha. Teisel poole. Ei, ta ühele pole lähtuda teisel, vaata. Sa saad nii kiiresti mööda sealt. Raudselt peab minema nagu zoom. Fookus läheb niimoodi vaata. Lähed, ma proovin ise vaata.